k'awꞈ paˇ kaꞈ laˇ-oˬ mehˍ le ngaˬ hui. Kanˉ te kuiˬ ve te leh laˬ leh, suhˆ cehˬ ti tuˬ ve le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ca gu hehˉ la ve, chi mehˍ taˇ la le viˉ paˍ paˇ kaꞈ la ve teˇ hkeh le. Kanˉ hk'aˇ ca gu hehˉ la ve, 20 nyi a k'o, suhˆ cehˬ ti tuˬ ve le. บ้านห้วยปู ตำบลวาวี lo suhˆ cehˬ ti tuˬ ve le. Awˬ yaˇ awˬ paˇ hkui chehˇ k'o laˬ leh awˬ hk'e suhˆ cehˬ ca ti laˇ mehˍ le ngaˬ hui. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve suhˆ chi k'awꞈ cawˬ maˇ la tuˬ ve naˉ le le. Suhˆ chi cawˬ maˇ la ve teˇ htaˇ, mvuhˇ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ la ve yoˬ le. Ngaˬ hui shaˉ g'awˬ tuˬ ve mvuhˇ haw shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ la ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve mvuhˇ haw shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ laˬ mehˍ le. 20 nyi mehˍ le, 20 nyi. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ cawˇ ve yoˬ le, บ้านห้วยปู le. Oˇ hui maˬ shaˉ hk'aˆ cuˇ paˆ cawˬ ve yoˬ le. Laˬ leh awˬ hk'e suhˆ cehˬ ti la sheˍ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ kaꞈ na sha jaˇ lawˬ, na k'ai sheˍ mehˍ liꞈ hkawˇ kaꞈ. Seˍ lo so ve liꞈ hkawˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve liꞈ hkawˇ ceˇ mehˍ le. กูรักมึง k'oˆ ve ceˇ, ngaˬ nawˬ haꞈ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Chi paˇ saˍ laꞈ chi paˇ ngaˬ nyi a ve le. Saˍ laꞈ shoˍ bon ve yoˬ. สิ่งแวดล้อม le. Hawˇ ve a, awˬ hoˉ te mehˍ yoˬ. Ngaˬ kanˉ te kuiˬ ve le. Ngaˬ yawˇ jawˇ ga piˇ la yoˬ. Teˇ hpaˍ paˇ gaˬ la-oˬ le teˇ hpaˍ lehˬ. Oˇ, mehˆ suhˍ k'aˆ kuiˬ daꞈ jaˇ la mehˍ le, mehˆ suhˍ k'aˆ kuiˬ kaꞈ nyi nyi sheˍ le. บรรยากาศดีนะครับวันนี้ ฝนไม่ตก แดดไม่ร้อน นี่ก็อยู่แถวเวียงป่าเป้านะครับ เลยเวียงป่าเป้าก่อนจะถึงแม่สรวยนะครับ